fautuaga lau susuga i le Taitai ma le, ia, ia fai malu outou faiva. O le tatalo lena a le nuu nei pei ona faailoa atu e Gamulou lea. Ioe. O le upu foi lea e o le mumu lea ma faalauiloa atu, fai mai o Savaii a ua fuli Savaii ma Puleono i Salafai, e sese lena tala. O le upu a le nuu lenei o Safotulafai ma le Faasaleleaga, e le mimiloa e le siusiu le ulu. Ioe. E le mimiloa e le siusiu le ulu, leaga o le ulu lea i inei. Ae pei o le a tau milomilo milomilo lava e le siusiu le ituā, o le a tau sese atu ai ma le ulu. O le mea lea aua tou te popole, o lea ua atamamai Salafai, o lea o le a toe faasagasaga atu i le tatou Vaega Faaupufai, ia, aua le tatou faalagamaea. O ai le faigamalo na na avea faifeau i le faamasinoga? Faafefea le taeao nai Mataniu feagai ma le ata? O ai le faigamalo na na aveesea le tofi o Saleaula o faifai ai le tatou nofo a pule? Talofa e, leaga lea ua ou vaai atu ananafi, ua amata ona fetalai le isi Safotulafai laitiiti lea. Fuafua lau sausau i le matua o lou matai. O le nofo a pule o le nofo a pule fealofani, ae ava tele i Safotulafai ma Malaefatu. Ava tele. A o upu lalafa ma upu soona fai, o lea e saofai atu le Fofoga Fetalai, o le tofi lena o le itumalo, o le filiga lena o le itumalo. Ae le mafai ona outou faapea mai o lena e i ina. Leai, o lea e i inei le faatuatuaga o le itumalo atoa. Fea sa i ai i le taimi na velevele ai le tupua se i tausaili pe a faapea o lona uso Leaula? Na o lalafi uma ina ua aveese e Tuilaepa le pule ia Safotulafai ma le pule seia Saleaula. Leaga e tatau lava ona fai upu ia i le aso ma le taeao lenei. Leaga ua matou faalogologo i le ea e pepelo tupulaga. Faavalea tupulaga, aisea? Mai le Faasaleleaga numera 1 e tau le 5, tau le 4, o lea e i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi.